THU 22ND, May 2024, 2 to 0 to 5 on this day. Pasabo da dia I adao iluglu sha ojo de mu talamu mo nu ne kle me ta o lu bo thwe ye le ye phoko mo da mu la pho zanda dia the thing ya ma le pwe ba